Hinkhe baksa hinkhe full video naijaya rok ta baithango malai swngo ano. Tamo nwng kubui da kaijakna naikha, kok swng paikha hai da, sabai kok swngkha rok hinwi. Hello everyone, nongno lamsok one day se kwtal news video, ang nong bai twi kaham kaham news. O news no saimano muchung khe norok video no full naidi. Hinkhe bisi lerwi video no chengla sinai, tini ni first news wngkha Roberto Carlos hai khe short rwi goal danai Bwswrang Jamatia bo bai bubagra thangwi malaikha. Hinkhe bono kwtal boot tei football pairikha. Hinkhe bubagra o photo no Instagram o post kha, tola swikha, "Meet Bwswrang Jamatia at his village and give him football boots and some financial aid so that he can continue to play the game he loves. I hope in future we can also get him some trials outside for top club." Kha khai omtwi hai kheno Tripura tei Tiprasa rokni mungno kuchugo karthung. Hinkhe norok Bwswrang Jamatia ni short no bahai wngjakha, please comment khai sadi. Hinkhe chini tei kaisa next news wngkha, hinkhe kubui de SR Debbarma kaijakna naikha. Hinkhe abono twi bo bini latest vlog o tamo sakha khwlainai bini khuktwino. Bai kaijakna da nai, amswk ringnai rok kwbangma pai hinwi tangwi sa hino. Ang kaijakna rok naikha hinkhe norokno saya tong hin. Hinkhe sal kisa swkang romwi ang norokno prank khaimani ani kok swngna naio rok hinwi, hinkhe baksa full video naya rok hinkhe saimanliya abo ano kok swngna naio no hinwi puitu rok chawi tongkha aphuru. Hinkhe baksa hinkhe full video naijaya rok ta baithango malai swngo ano. Tamo nwng kubui da kaijakna naikha, kok swng paikha hai da, sabai kok swngkha rok hinwi. Anyway guys, chini tei kaisa next news wngkha Rit Vlog, hinkhe norok to sinwi no mankha na. Hinkhe bo miya kaisa Insta story rwkha. Hinkhe bo a story o swikha, "I am not okay. Pray for me guys. मेरे साथ क्या हो रहा है मुझे पता नहीं, लेकिन कुछ तो हो रहा है। Health issues." Tamo wngkha abo to saimaliya because bo khulugwi saliya. But jephano wngkha dakti no hamna wngthung. Hinkhe chini tei kaisa next news wngkha drugs chanai rok bai Mahalaya ni dino Kawasaki Kalaya bujakmani norok to saino mankha na. Jara bono siniya no sai rwsiwano. Bo bo kaisa YouTuber. Hinkhe bo tangwi bujakha. Bini latest video sai khwna rwkha. Hinkhe a video ni kisisa clip nai naidi. Puila o ang bazar ni phai phoro, masa chwraino nugo, battery phali tongmani, tuma battery, bike ni battery de, tuma battery de, phali tongmani nugo, masa nogo parani kaisa nogo, saliya bumung rok dorkar nangkhe ang sanai si, hingkhe parani masa nogo nugo hingkhe ba, loge tei masa chwrai tongo, bo lama ni hoite a chwraino malaimani, malainai phaikha, a je phalnani nogo, hingkhe phalnani nogo phaikha hingkhe ba ang bo biyang bazar ni phai tongo nugui rwkha, hingkhe, a chwrai sao je loge phainaisa, bo lama ni twi no phaio. Hingkhe bo sao, bo nogo mairum kwrwi bo battery phalnai. Boni babu bo mokol ondo je chini vlogger Topon ni oro nugui mankha na, ani bondhu vlogger Topon ni oro. Mokol nukya, a boni buphani, hingkhe kha kha mairum painani hinwi. Hingkhe tuma khlaikha, hingkhe bono sunani thangkha nogo, boni nogo thangkha, battery boroni pai rok hinwi, mane battery boroni manwi no phal rok hinwi. Hingkhe thangnani, sunani thangmani si, abo si bo manwi hamya nungwi tongo. Hingkhe ang tophano puila o habya, tei masa hapkha first o, tei masa hapkha, hammani si bono buhuk hamya khe kutugwi tongo, abo ang phunuk maliya, dorkar nangkhe dorkar nangphuru khe ang phunuknai bo je buhuk hamya khlaimani aborok, joto kisu tongmani oro, buhuk hamya khlaio, hingkhe bo hapkha hingkhe bono buhuk hamya khlaikha, haiphuru ang hapkha, hapmani pore khe bo joli jai thangkha, twmani haikhe ha nogo hap rok hini. Yang nugui tongo manwi hamya, nugui rwkha, hingkhe abono chwng kisa aro dakka sopa wnglaikha, dakka sopa wnglainai aroni boni bo nungthung thwiban tongthung, bono kaham hamya mungsa bono saya, chwng phaibi laikha. Hingkhe phainai chini nok gana o kaisa school tongo, school achuklai tongkha, ang kok sai tongo ani bondhu bai, hingkhe kok samani jorao je tei masa parani no, parani no bo ano phone khlai emon babe kutuk kha sui charinai, nwng tamoni bagwi bono, je ang hinmani je chwrai battery phalnai o chwraino, jaikhe je vlogger Topon oro nukmani, o chwraino tamoni bagwi bukha, tamoni bagwi dakka rwkha, tamoni bagwi hai khlaikha, nwng boroni don, boroni mustan, oro ba ang battery boroni pai, boroni twinai phal pai, obo. Hingkhe norok khwnani mankha bo tangwi bulaikha. Hingkhe tini ni bagwi aswk nung sinai omhai news video naina muchung khe o channel no subscribe khaidi. Hingkhe norok bai malai phino teisa next video o.